novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally. As the patron of hopeless cases and of things despaired of, make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints,
Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Gozos. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Lawag mo na kakaagid sa akin nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga taong balakid, ang siring na kaumawan sa muyang irinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag-umaw mi dain sukol, ikasamong inaarang, o San Judas na paladan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya, itong hade sa Edesa, antuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinanyuga ang pag-arang, mga dibotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sa diya, ni Kristo na sa tong ama, kan sa iya na iglesia, sa limpoy kaining simbahan, kami ngunyan na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog, sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ay tunay na aki ng Diyos, ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Nagtius ka nin pagpadusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama, gabos niya mong kasakitan,
si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon, an pamibi mi simbagon, hinanyuga an pagranga, nyamong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. San Judas darha sa langit, an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Jesucristo sa mong San Judas Tadeo, hinanyugang nganing gayo, an pagarang mi sa imo, ako aan inaalay, na pagsulsol nin kasalan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuomaw, tanganing sa mong makamtan, ang gabos ming kaipuhan. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami, San Judas Tadeo, ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan ang mga tawong pinaglalauman na maghanap nin bulong asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabaye ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherap. Ipinapamibi niya mo ang gabos ng mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na ininin kadipisilan, na magingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahurasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay sa Kristong kagurangnan, sa imong aki na bubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos, haray pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen.
Santa Maria, kaumawanin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. gabos na Angeles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran ka na mga asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang. Ngunyan Webes an ikasyam na nominaryo para kay San Judas Tadeo. Ang sa tuya pong mas sponsor, iyo ang mga minasunod. Mr. and Mrs. Robert Palangka and family, Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, Tess D and family, June and Lani Rico, Salinel family, Ginny and Dolly Rehuso and family, Saint Therese of the Child Jesus Learning Center and staff, De La Cruz family, Jenny, Mr. and Mrs. Gilbert Bermas, Leonarda M. Lordan, Redoblado family, Asin Canbaduria family. Para po sa tuyang mass intention, pasasalamat sa kahagadan kan Pelinyo family, Ginny and Dolly Rehuso and family, Leo and Cynthia Ramos, Chin Celerio. Prayer for the gift of life sa kahagadan ni Tita Arjona. Pasasalamat man ni Letty Tolarba and family, Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family, Mr. and Mrs. Noel Antiquera, asin ni Evelyn Valladolid. Para sa espesyal na kahagadan, Kansarong Anonymous, ni Tess Lorete. Prayer to pass the civil engineering exam of my daughter, Zaira K. Minya, sa kahagadan ni Connie Minya. Complete healing of Adolfo, sa kahagadan kan Velasco family. Special man na kahagadan ni Mr. and Mrs. Noel Antiquera and family, asin ni Princess Barnuevo. To pass the exam, Kansarong Anonymous. Healing of Savi Marie Magdaraog. Special man na kahagadan ni Janine Ortega. For successful eye operation and speedy recovery of my brother Emmanuel. Sa kahagadan ni Rene E. Canyo. Special man na kahagadan ni Flor de Lisa Villar. To pass the physician licensure exam. Sa kahagadan ni Sayla Camille M. Balines. Para sa kapahingalongan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Esupardo Cantara and family, Susan, Kantang family, Jose, ni Nilfa Lee and family, Mary Angeli, ni Francia Kismorio and Donicia Gallego. Donato, dulot ni Rita, sa kalag ni na Flora asin Ernesto Sr., dulot Consulting and Dioso family. Kay Candida, dulot ni Leonarda Lordem and family. Para sa kalag ni na Isabel, Nelly, Marshall, Marilu Ansalve, dulot ni Ning Chato and family. Para kay Julio, dulot ni Janet Dagta and family. Para kina Alfredo Sr., Felisa, Alfredo Jr., asin Romulo,
dulot kan Borjas family. Para sa kalag ni Eduardo asin sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa kalag ni Manuel, Laya, Vicente, Haide, Domingo, Consuelo, Juan, Maria Cecilia, David, Antonia, asin sa gabos na kalag, dulot ni Sinaida at Chacon. Para man kay Perseveranda, dulot ni Rose, asin sa kalag ni Macario asin Mamerta, dulot ni Pilar. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niyato ang awit sa pagpuon. Tinipon maging saro sa Diyos na sa tungkag tubos. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Kristong kagurangnan, an pagkamuot kan Diyos, an pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indogabos mga tugang. Good morning, Father. Yauna po kita sa ikasyam na misa nobinaryo sa pag-umaw niyato kay San Judas Tadeo. Magpasalamat po kita sa pagtiripon tapong ini sa laog kan misa. Hagadun ta ang grasya ni kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, makapatawada an satong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay ang buot, inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, uli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, ading langit nun, Diyos amang makakamahan. Kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen.
mamibi kita. Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Uli kan mga pamibi ni Sanudas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataramon. Pagbasa, ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Magmasarig kamo sa kagurangnan, sa bagsik nin sa iyang kapangyarihan. Gamito nindo ang kalasag nin Diyos, tanganing malabanan nindo ang mga padaya kan demonyo. An sa tong pakilaban bakong tumang sa laman asin dugo, kundi tumang sa mga prinsipados asin potestades, tumang sa mga naghahade sa kadikluman kaining kinabang, tumang sa mga espiritu nin karatan na yaon sa kaitaasan. Kaya gamito nindo ang kalasag nin Diyos, tanganing makapaglaban kamo, pag-abot kan maraot na aldaw, asin pakatapos kan pakipaglaban, magdanay kamo na pusog man giraray. Kaya, tindog kamo, ihagko sa habayan ang katotoohan, ikalasag sa daghan ang katanosan, isapin sa mga bitis ang malaad na pagmaot na ikabalamangibog ang marhay na bareta nin katuninongan. Sa gabos na panahon, darahan nindo ang kalasag nin pagtubod. Tanganing masagang ang mga nagkakalayong pana nin marauto na kalaban. Gamiton manindo ang kaligtasan bilang takop sa payo o helmet asin an espada nin espiritu na iyo ang tataramon ng Diyos. Danay kamong mamibi, asin danay na hagadon ang sa indong kaipuan. Mamibi sa gabos na panahon, mamibi sa bagsik kan espiritu na yaon sa indo. Day kamo mapagal sa pagpuka, ipamibi nindo ang gabos na mga banal. Ipamibi manindo ako, tanganing kun bukahon ko ang sakuyang nguso, itausa ko ang tataramon, asin ikapahayag ko na daing takot ang misteryo kan ibanghelyo, na ang sinug magpahayag, iyo ako nangunyan na nakakadinahan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagumawan ng kagurangnan sa kong sinasarigan. Pagumawon an kagurangnan sa kong sinasarigan. Pagumawan ng kagurangnan na sa kong gapo, na nagtukdo kan sa kong mga kamot, sa pakilaban kan sa kong mga muro, sa pakiiwal. Pagumawon an kagurangnan sa kong sinasarigan. Sa kuyang pahilian asin kalasag, sa kuyang parasurog asin paraligtas, kalasag na sa kong sinasarigan, pinapasukog niya ang mga banwaan. Pagumawon an kagurangnan sa kong sinasarigan. O Diyos, maawit ako sa imo nin bagong awit. Aawiton ko ang sa imong kaumawan sa lira, na 10 ang kwerdas. Ika nagtataonin kaligtasan sa mga hadi. Nagtubos ki David na sa imong uripon. Pagumawon an kagurangnan sa kong sinasarigan. Mga tindog po kita para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia.
kan kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu, babasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang mga Pariseyo nagdolo kay Jesus, nagsabi, humali kadigdi, buot kang gadanon ni Herodes. Si Jesus nagsimbag, sabihon nindo sa amid na iyan, ngunyan asin sa mga padagos na aldaw, an sa kuyang gibo tapos na. Alagad ngunyan, sa aga asin sa masunod na aldaw, papadaguson ko an sa kong pagbaklay. Huli tadaing propeta na tutugutan na magadan kun bakong sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, ginagadan mo ang mga propeta asin ginagapo mo ang mga sinugo sa imo ning Diyos. Pirang beses minaawot ko na tipunon ang sa imong mga aki. Siring sagu na minatipon kan mga siwo sa irarom kan sa iyang pakpak. Alagad, pinaghabuan mo, kaya hilinga ang sa imong simbahan papabayaan. Asin sinasabihan ko kamo, day ako nindo liwat maiiling, sagkod sa aldaw na kamo magkurahaw, pag umawon ang nadigdi sa ngaran kan kagurangnan. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang sa satuyang binasang Santo Ebanghelyo, nadangog tapo, ining senaryo na kung saan kan si Kristo naglalaog sa nagkapirang mga banwa, pinagpatanidan siya kan mga Pariseyo, humali kadigdi, tabuot kang gadanon ni Herodes. Sa eno ta pagdangog, gani mga nagmamakulog man kuta sa iya, so mga apostol. Kaya pinatanidan siya na maghali ka digdi tanganing makalikay ka, tapi nag-iinitan ka kanhade. Alagad, bako man talaga pag makulog ang namamati kan mga Pariseyo sa iya, ginagamit sa na itong threat na ito, tanganing maghali talaga siya duman sa runa ninda. Ninulit akon si Kristo padagos, na nagtutukdo asin nagbubulong kan mga mayelang, dakulon ang mga tao na nagsusunod sa iya. Nawawara na nin mga disipulo o mga parasunod so mga Pariseyo kan enot na panahon. Kaya kumbaga gani mga insecure sa naman sa kagurangnan so mga Pariseyo, bako man talagang daiman talaga nagmamakulog, alagad na insecure sa iya, kaya mas pabor sa inda kung si Jesus dai na magbalik sa saindang lugar. Alagad mga tugang, itong threat na ito, dai man naka-apekto kay Jesus. Dahil sa natakot, minsan nga sinabihan siya na pinag-iinitan siya kanhade, asin gusto siyang gadanon. Ninulit na sabi ni Kristo, mayo nin makakapugol sa sako sa pagsunod sa kabutan kan Ama. Mayo din pwedeng magtaunin takot sa sako. Mayo din pwedeng makaulang sa sakuyang misyon. Ninulit na para sa iya, ang pinaka-importante sa gabos na masunod niya ang kabutan kan sa iyang Ama. Practically po, kung isa-summarize ta, ang buong Paschal Mystery, siguro ini maisa-summarize ta sa sarong tataramon, obedience. Iyo po inian, kumbaga, saro sa magayuno na birtud na dinara ni Jesus sa buhay niya, na out pa man lugod maging ladawan para sa sato. Sa bilog niyang pagkabuhay, dahil siyang ibang ginimo
kundi nautubon sukabutan kan sa iyang ama. Minsan nga ni baka po duman sa Gethsemane, kan siya nangangadji, iyuman iniso sinabi niya, bago siya nakupon asin pasakitan, bako ang kabutan ko, kundi ang kabutan kan ama, ang dapat na sunodon ko. Mga tugang, iyo gayon ini ang saro sa magayon na tema kan sa tuyang ebanghelyo sa aldaw na ini. Ang tema, manunugod sa obedience o pagsunod sa kabutan kan Diyos. Asin iyo ini ang agyat sa satuya gabos bilang mga parasunod ni Kristo, nanugod kita man makaukod na maging masinunod-sunod, maging obedient sa kabutan kan Diyos. Ang pagiging obedient po, actually, iyo ini ang kahulugan kan Kristyanismo. Practically, iyo ini ang saro sa pinakamagayon na pagpahayag kan sa tung pagtubod. Ang pagtubod, ipinapahayag bakusa na po sa pagluhod, o sa pagpangadji kan Santo Rosario, o sa pagsimba, o sa pagpagkot din kandila, o sa pagsamay sa prosesyon. Alagan ang pagtubod saro sa magayonon na kapahayagan ka ini ang pagiging obedient sa kabutan kan Diyos. Mga tugang, lugod, maapresyar ta ang bertsyong ini. Ninulitan, kadakol na magagayo na bagay ang nakakamtan ta kung kita masinunod-sunod, kung kita obedient. Enot, obedience helps us to live our life with integrity. Kung kita obedient sa Diyos, nagkakaigwa kitang integridad sa buhay na mga pong mga tao, saro sa importantihon, ining integridad na pigsasabi ta. Makwartahon ka man, kundi ang pagbidbid sa imo kan kinaban, maraot na tao, daing kahulugan ang sa imong yaman. Ang integridad mga tugang, daing nababakal, saro ining importantihon, minsan simple ka, minsan publika, pero kung daradara mo ang marahay na pangaran, matanos ang buhay mo, igwa kang integridad, rerespetuhon ka kan sa imong kapwa. Ang respeto bagada apo, dahil man talaga nababakal, it is something earned. Asin iyan, kusa na itatao sa imo kung yaon ang integridad. Mga tugang, kung kita kaya obedient sa Diyos, magiging matanos kita. Asin kun ang katanosan, yaon sa buhay ta, dyan magikan ang integridad. Ang ikadua po, obedience keeps us emotionally healthy. Kung kita obedient sa Diyos, magiging emotionally healthy kita nata. Ta kung kita obedient, magiging maugma ka. Saro ini sa mga ganibaga automatic na fruit kan obedience. Pag ika nagigimunin tama, nakakapaugma iyan sa buot. Taminsan nga, pag nagigimo ka mga kisala, nakakapamundo iyan. Minsan pa, ikasana nakakaisi, anagad ang paggimunin karatan, minsan pa nga nagdilinsya ka dyan, dahil man talaga nakakapaugma ang paggimunin karatan. Alagad ang paggimunin katanosan, iyo iyan ang minadolot din kaugmahan sa sato. Narorumduman ko kan ako estudyante pa, sabi ka ito kan sarong teacher me, di ka mo magparadaraya sa exam. Taminsan pa alang kawon ang grado mo, kung ara mong dinayaan man sa naan, bako ka man maugma ka iyan. Pero minsan pa bako halang kawon ang grado mo, minsan pasado ka sana, pero ara mong pinaglapigutan mo, nag-adal ka talaga, magiging maugma ka. Mga tugang, kung obedient kita, magiging maugma kita, asin kung pirmi kitang maugma, magiging emotionally healthy kita. Ani katulo po, obedient
obedience helps us uh, to to stay away from sin. Kung kita obedient, nakakalikay kita sa pagkakasala. Pirmi tabang ining nadadangog sa sermon kan mga padi na magtalikod sa kasalan, maglikay sa kasalan, asin maggibo nin tama. Ang paggibo po nin tama o ang pagiging obedient, yan ang pinaka-antidote kan paggibo sa kasalan. Kaya kung gusto mo na makalikay sa paggibong isala, dapat maging obedient ka. Takon ginigibo mo ang kabutan kan Diyos, but sabihon, ginigibo mo ang tama. Dai ka nagigibo nin sala. Ani kaapat po, obedience takes away our guilt and shame. Ang guilt baga, being associated sa kasalan. Pag igwa kang ginibong kasalan, nakakamati ka, nagkakaigwa ka ng guilt feeling. Pag igwa kang atraso, dahil ka nangangaturong kimaray. Pag igwa kang ginibong krimen, dahil ka mapapamukta. Pag igwa kang ginibong sala, bakong matiwasay ang pagmati. Alagad, kung kita nagiging obedient, minsan pa dating para kasala, luway-luway, mawawara, iyan na guilt feeling. Ninulita, nag-iinguwa ka na maging obedient na sa kabutan kan Diyos. Asina ni kalima po, kung kita nagiging masinunod-sunod sa kabutan kan Diyos, kita minataonin magayunon na pag-omaw sa iya. Obedience glorifies God. Iyo po yan ang sa pinakahalangkaw na pag-omaw sa Diyos, ang sa tuyang pagsunod sa iya. Mga tugang, ang tataramo na holiness o kabanalan, ang kahulugan kaan, obedience to God. Kung kita, nagiging masinunod-sunod sa Diyos, nagiging banal kita. Sa pagpadagos sa Pukan Santa Misa, iyo yan ang hagadon tang biyaya sa mahal na Diyos, sa tabang asin sa pamibi sa sato ni San Judas Tadeo. Hagadon ta, nalugod, magi kitang mga masinunod-sunod. Ninulit ang pagiging masinunod-sunod, iyo ang madara sa to sa kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po para sa pamibi kan banwaan. Si Jesucristong kagurang na nagpili din mga apostoles na magiging sa iyang kasalihin sa pagbalangibog kan maray na bareta. Ngunyan kaiba ni San Judas Tadeo, minadulo kami sa imo kagurangnan sa paghagad kaining mga biyaya na buot ping makamtan. Sa lambang pag-arang ang simbag po nindo, huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing danay sindang maging andam, siring sa mga apostoles, sa pagsimbag sa pangapudan ni Diyos, na daing takot na utubon nindaan sa indang mga katungdan, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, tanganing daugon ninda ang pagkabaranga, asin maging sararo sa isip asin puso, siring sa enot ng mga komunidad sa pamamayo kan mga apostoles, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na daipa nakakamidbid kay Kristo, tanganing madarasinda sa liwanag kan Ebanghelyo, sa paagi kan paarog nin mga Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa tabang ni San Judas Tadeo, hinanyuga ang samuyang pamibi. Para sa gabos na naghahanap nin kasimbagan sa mga kahapotan kan sa tuyang panahon, tanganing masabatan ninda ang tawong matabang sa inda,
sa pagpahalaga sa tunay na kahuluganin sa indang buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugan sa muyang pamibi. Para sa sato gabos, tanganing sa arualdaw kan sa tuyang pagkabuhay, maging kitang mga saksi kan ebanghelyo sa paglingkod sa Dios asin sa kapwa, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa tabang ni San Judas Tadeo, inanyugan sa muyang pamibi. Diyos Ama sa langit, paki ako ining mga kahagadan na idinodonot mi sa imong altar. Bendisyon ni kami gabos, huli ki Hesu Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sa kuwasin, an sa indong atang, ako man kan Diyos na makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan mga banal na apostoles, si San Judas Tadeo namimibi na sa imong akoon an sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, uli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin dahil kasagkoran, uli ki Kristong kagurangnan. Ta pinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imo simbahan, tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit no nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbonin mga anghel, dusay sa imo an isip, kaining nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagrorokyaw. Kagurangnan ni kadanggad an banal, burabot din kabos na kabanalan,
Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugamos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, iraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugamos mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo kagurangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kung na ikaw magkatulog. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay, liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, uli ka ni Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imo simbahan, sa bilog na kinaaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaiba kan samong Papa, si Francisco, kan samong Obispo, si Joel, asin kan kabos na mga padi. Siring man girumduma sa imo pagkaherakan sa muyang mga tugang, na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin an kabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, kan mga banal na apostoles asin santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamahan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Amanya mo, ngayon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami
nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo hare paghilinga an samong kasalan, kundi an pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. At amanon manugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay, daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Anatipon niyato sa mga misa kan nakaaging Webes nag-abot sa 20,038 pesos asin 90 centavos. Anaambag niyato sa alas 6:45 na misa 3,340 pesos and 30 centavos. Siring man ang second collection nag-abot sa 5,640 pesos and 5 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Ngunya na aldaw, Oktubre 27, bispiras kan kapiestahan ni San Judas Tadeo, magkakaigwa po nindiit na pagbabago sa schedule kan mga Santa Misa sa pagkahapon. Daina muna po magkakaigwa nin Holy Hour pag alas 3 nin hapon. Ang mga misa iyo po ang minasunod alas 3, alas 4 asin alas 5 sa pagkahapon. Nin huli ta magkakaigwa po nin St. Jude Jam na may temang Magnificent 3.0, A Night of Euphoria in celebration of St. Jude Tadeo's Feast Day 2022. Ang konsyertong ini pagtaong honra sa satuyang patron na si San Judas Tadeo. Ini gigibuhon pagkatapos kan alas 5 na misa sa pagkahapon. Sa aga, Oktubre 28, Biyernes, kafiestahan kan satong mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ang schedule din mga Santa Misa sa pagkaaga, iyo po ang mga minasunod. Alas 6:30, alas 8, asin alas 9:30. Sa pagkahapon po, 1:45, asin alas 3. Ang prosesyon mapoon sa oras na alas 3:30 nin hapon, nasusundan kan misa konselebradas sa oras na alas 5:30 na pamamayuhan kan satong obispo, Bishop Joel Z. Bailon. Ipinapaisiman po na poon sa Nobyembre 2 sa Cochise, magkakaigwa po kinupinamas para sa mga tugang niyato na gadan sa oras na alas 6:45 nin aga. Pagisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niyatong girumdumon sa libro na yaon sa may parish office. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Lucy Alcala, 500. Eden Morante, 500. De la Torre Family, 500. Penferrada Family. Anonymous na 1,500. 1,000. Duwang 500. Sarong 200. Asin 100. Diyos mabalus po. Mamibigit. Diyos na Ama, sa saimong Espiritu, namimibi kami. Lugod ang sakramento na sa moyang inako, darahon kami sa saimong eerokan, kung sain ang saimong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Inihinahagad niya mo huli kay Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.
kami hinatupit lalong nagrarong anlanin, ang buhay abaan sakit sa dagang panumpait, dakul na simong tinabangan, purikan simong kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami kaherakiman, o San